Kurumjari, SKTV News po yang biri ba khwai pum namak OLIVIA ta kelambam na taram nokchari. Ahan bada maroi ba pau sing pizari. Leibaga sigi mikok thi bada Sanamahi lining bu sakhang bina ba Manipur gi MP Sana Jawba laisem bana chathari ba parliament mifam da pukhat kre. Lamda masida oiriba fibam asi miyam da psychological warfare genocide chathabani haina amukogi president sorokhaibam sanjuina fongokre. Tauning bata tauduna leiriba Narendra Modi na yana na bahot na bada state asigi MLA Minister Singh awaba oire haina senior advocate Khaide Mani na fongdorakli. Tokhai taning bagi wakhalon yadaba galoina na state asigi territorial integrity amasung unity da sokhan bayaba makhal amadagi ihau sing yahaloidabani haina World Maitai Council na fongdorakli. Chahi ani helaglaba lanasi loisan na bahot na ge hairabadi isa hana maitai oikisi mi amagi punsi bu politics tawduna kakak tawbagi haina bithadoksi haina itamgi former president and boy na fongdorakli. Amasung Manipur gi oiriba fibam asida Miyam gi mental health asi mipainingai oiba thak amada leire haina TNAI New Delhi gi National President Dr. Eni Kumar Fongdokre. Hauzik pau sandong na pizari. Leibaga sigi mikok thi bada Sanamahi lining bu sakhang binanaba Manipur dagi Rajya Sabha gi MP Sana Jawba laisembana hauzik sathariba parliament mifam da pukhat kre. Upper House ta MP Sana Jawba laisembana special mention oina mikok thi bagi thabakta Sanamahi lining chatpasing bu separate code kalamama haptuna sakhang binanaba wafam pukhatuna house ki pungning singsin ke. Haukiba kumja English ani ka kunithoi gi August manga da Manipur Legislative Assembly na Sanamahi lining bu tokhaiba lining ama oina sakhang naba warep lauduna Register General of India amadi Census Commissioner of India da taksin ke wafamasi state asigi elected representatives singna warep laukibagi mathakta mitai maitai furupki miyoi singna matam kayagi mamangdagi tanduna lakpa dimane Ningsing bathok traba matamdagi hauna mitai maitai gi yumthong khudingda Sanamahi lining latuna lakli haiba wafam MP na house ta thamke mikok thibagi thabakta Sanamahi lining bu tokhaiba lining ama oina sakhang naba CSO sing community leaders sing scholars sing lining thau Sanamahi temple board amadi Uttra Sanglen Sanak konungi maikai degi taksinduna laklabasu hauzik fawba thabakta onthok pidabana lining lambi asi chatliba miyoi singbu masak khangbidana leiri haike Mahagna hai demography ki chaba masak ama khangbaga loinana cultural heritage ngak senduna constitution gi makhada piriba religious right fangnana bagi damak lining asi mikok thibada tokhaiba kalam ama haptuna sakhang biba mathau tai hiramasiga mari lainana census ki authority da lengak na mathau taba thabak sing paikhatnana ba thaurang lokhat piu haina su house ki pungning sing ke Panbayabadi Sanamahi lining bu mikok thibagi thabakta tokhaiba lining ama oina sak khangbinanaba Manipur Legislative Assembly na kumja Englishing aniga ani Englishing aniga ahum amasung Englishing aniga kul humdoida warep laukiba laikrabani The Manipur Legislative Assembly through an unanimous resolution adopted on 5 August 2022 had urged the Registrar General and the Census Commissioner of India to include Sanamahi as a separate religious category. The resolution reflects not only the collective voice of states' elected representatives, but also the long-standing sentiments of the Meitei community, for whom Sanamahi is an indigenous and ancient faith with unique religious practice, rituals, and the cultural heritage. Despite repeated appeals from scholars, civil society organizations, community leaders, and religious boards or authority like Langtong Sanamahi Temple Board and Uttra Sanglen Sanakonung, etc., the absence of an independent enumeration code for Sanamahi has led to misrepresentation and a dilution of the religious identity of its followers. Thousands
thousands of individuals continue to identify with Sanamahi in practice, yet have no appropriate category to record their faith in the census schedule. Recognizing Sanamahi as a distinct religion would ensure accurate demographic representation, safeguard cultural heritage, and uphold the constitutional principles of religious freedom and identity. So I urge upon the government to include Sanamahi as a separate religion in the census of India and issue a clear directives to the census authorities accordingly. Thank you, sir. International Human Rights Day lakliba December 10 da Thangmaiban Thau Ground da mapung oiba thoram pangthokfam oiduna amadi Thawal Kakching Bishnupur Jiribam district da pangthoklagani. Lamdam asida oiriba fibamasi miyam da psychological warfare genocide chathabani haina amukogi president Sorokhaibam Sanjoyna fongdokre. Ngasi Kwagaichal da leiba amukogi office ta pangthokpa paugi mifam amada S Sanjoyna makha taraduna handak chahigi oina amawoba Amuko Kohar MSF Amadi Poire Lemerol Mera Paibia Punba Manipurna Khusam Naduna International Human Rights Day Inglisingani Kunmanga Asi Pangthokani Numit Khudingi Aikhoigi Hak Mathautai Haiba Hiramda Thauramasi Pangthokadabani Central Lengakna Awang Nongpoki Lamdam Maruoina Manipur Asi India gi Saruk ama oibagi Mityeng Yengde Mamang Thakta Prime Minister gi Thakta Matamatamgi Issue ga mari leinana wari sanakhiba thabak oina pangthokpagi ngasi fawba mami amata tade Lamdam Masida Haukiba Kumja Inglisingani Kul Humdoigi May Ahumdagi Tokliba Irang Asina Miyamgi Punsirol Senmit Loan Amadi Hiram Kuding Makta Chaiting Piduna Lakli Masagi Maram Damda Refugee Amagum Relief Camp da Lanjenari Isuasi International Level da Wathok Amani Maramaduna Manipur Miyamgi Apun Bahak Fangnanaba Amadi Kannanabagidamag International Human Rights Day Thauramasida Sarukiaduna Miyam Punna Firep Lominabagi Tanja Lominasi Haina Fongdoke. Government of the India, the Prime Minister level, Home Minister level, opposing leaders in the difference of the political party leaders in the Union Minister Kayada, I think Tingam the Wari Sarana Kare, Masif of the view of Kunai, the positive line of the Pangandri, Masimagam Labak Tivani. Aduga Makoina Togi Harigadi, in front of the Toli of Polivil Singado, Sakit number salt of Yabang Neve. I call you Kunaya Sivo. Story namda baji aning de maram di ani sibol lal lobi de ki di 1945 tagi di even United Nations lingatre United Nations lingat ki di 1948 tagi 10 December tagi di International Human Rights Day ase chana ba hau khrabani na akoi Manipur so International Human Rights Day in December ase akoi pak chanda panghu sagani a hai bisi wakon je khara thamjari India da BJP gi lengak leitre tawning bata tawduna leiriba Narendra Modi na yanana bahonabada state asigi MLA minister sig awaba oire haina senior advocate Khaidem Mani na fongdorakli Kokomi gi miding makhada Imphal West ki lamboi khongnang khongda lanjenari basingbu mayum maikeida hanjel hannabagi thorang December fawbagi manungda pangthokani haina lengak na thajaba pirakhiba du thabak oina onthok pinanaba taksinba oina tha ama chupna chathagadaba relay student protest ngasishu makha chathakre Kokomi gi thongmi amadi lanjenarakiba singaloina na chatharakiba khongjang asigi ngasi nini chanba namit kamari leinana senior advocate Khaidem Mani na haikibada state asida BJP party gi MLA singna masing helabasu mathauna phudokpa ngamdabadagi lamdam asida PR thamjillakibani miyam awaba fibam amada hinghalibani lamdam asi mapangal yaudraba asibana thallaba luchingba leitraba khunai ama oire hauzik leiriba MLA sing asi mamingtagi oiba MLA ngakta ngaire MLA sing asina mi oiramba tarabadi leibaga sigi miyam gi damak khanduna thauna fana iranga sigi waroshina mapuraknaba India gi Prime Minister Narendra Modi ga unaduna Manipur da laktrabadi party dagi toklagani haibangam gadabani adubu madu haibangamba MLA minister kaya leitabana ngasidi lamdam asigi miyam khudung chadaba kaya thengnaribani masida natana Manipur da malem gi miyamna yanadraba Armed Forces Special Power Act matam sangna thamjinduna lamdam asigi miyambu yamna hanthaba thak amada thamduna lakli BJP gi MLA amana lakadawriba Inglisingani ga kuntaret ki mikhalda BJP na lamdam asida chauna mai paktuna majority oina oiba ngamgani haiba wafam fongdorakpa simak angakpa fawi mahusadagi kanglup kayana khundaduna nungsi chanana leiramba lamdamasi kuki lamhen tuhen bakharana lamdamasi gi apunbagi saktam thugaina naba hotnarakpada India lengakna sawatuna leire masi thengnana ba hotnabada aikhoi pumnamakna amata oina changsanminaba mathau tai
hangna saba posak amagum hingliba MLA singi mathauna ngaiduna leigumsi haina phongdokhi Koi lambi chatpe yaje je Imphal to Kangphu chatpe yaroi Imphal to Jiribam chatpe yaroi Imphal to More chatpe yaroi no tingma leibra sarkar no order thokke adu ji kaligino adu nga ko ke lamen to henba mapan gi changakpa ek to terrorism tawba kharana aran ba mogna maitai do onsin na khalna ba hauraga bharat sarkar na maduda mateng pangchalaga tawri ba phibam asina maram oidana ba farjo ba aina yada ba ma thamdalaga sidigi no changanu sarkar ki sipai na thingche rang nam dolai thabi soda thinglo sarkar na order ma thokra aiji thokta ba khalli hana notification ma thokna tawada ba do adu ma amat litabana khogi khunai che punchok chok tharaba asibagi na pik thalaba khunai ama oireba khogi leader leitre khogi MLA leitre lei mami do oina ni oidreba MLA namse mi oiradabu leiriba magi project mayam china wabada tauna pano thokna Narendra Modi ji nang Manipur ka lakadamni lakchami de khoi nangi party gi toye aina haibung amdri karino ni tanatrabani yamna hanthaba thak amada khogi MLA sing khogi minister oiramba sing asi leireba ko Manipur da thokliba irang asina maram oiraga masagi maram damda lanjenarakiba sing December thagi manungda mayumda hanjil hangani haina PR lengakna haikiba wafam yengduna khongjang Sangsin kibagi nini chanba numittasu kokomi gi mityang makhada lanjenarakiba sing gilup Maitai Council More Kopmeb Moregi Thomi Singh Nangasi Manipur gi Governor Ajay Kumar Valla Amadi Chief Secretary Punit Singh Goel da second day reminder for resettlement of IDPs by December 2025 haiba memorandum ama pisin kre ngasi Governor Amadi Chief Secretary da pisin kiba memorandum aduda haukiba July thagi tang kuntrada Central Lenga ki New Delhi da leidiba Ministry of Home Affairs ki official singa punna fam kiba mifam da amadi chahi asigi July 3 da Imphal gi Raj Bhavan da Governor ga fam kiba mifam da lanjenar kiba singi resettlement chahi asigi December thada pangthokani haikiba nawhongnana ningsinghanke ngasi December gi tang ani tha sigi loigedaba subnagi numit kuntra khakta ngai leire maramaduna lengakna resettle tawgani haikiba adu chap chaba matam lepiro khudaktagi safanaba amadi rehabilitation gi thabak paikhatpa haubiro loinana lanjenarkiba imungsing nawhonana amuk haunanabagi thabak tawbada matik chana ngak senanaba security PBU haina kokomi gi KH athobana luchingduna Maitai Council More gi Vice President El Tomba Secretary Laisang Them Prozendro Kopmeb More gi Convener Thangjam Budha ICE Chairman Irom Rajendrana khujek piduna pisinbani hairi State asida tokhai taning bagi wakhalon yadabaga loinana territorial integrity amasung unity da sokhan bayaba makalamatagi ihausing yahaloidabani haina World Maitai Council WMC na phongdorakli WMC gi chairman Haikruzam Navashyamna khujek piduna Prime Minister Narendra Modi da thaba cherolamada matam kuinadagi India na Manipur da chatharakliba amasung yengliba mityeng asina chahi ani helaba irang asi loisinba ngamdabaga loinana mioi lising kaya lanjena duna hauzik su wana khangli Maram Amaromda irang asi loisinanaba hotnabada WMC na mapung fana sawatkani adumoinamag lengak na matam kuina mirai bagaloinana thabak laukhatabana irang asi hena lusilhanaba maram ohele Manipur gi irang loisinbagi mahutta changyeng tofom oina center lengak na urabadi khwaidagi asoiba oigani hauzik state asi center gi mityeng makhada present rule chalaiduna leiriba fibam asida miyam gi awaba hena hengalakli hairi Cherola sida makha taraduna humanitarian amasung administrative crisis maragasida finance ministry na Manipur gi chingi mafam singi damak tokhaiba budget ki thaurang amagi damak office memorandum ama thorakli asigumba luraba tanpham asida Manipur bu political gi test of laboratory amagum thabak tawriba si khwaidagi laibak thibani miyam gi awaba kokhan bagal loinana Manipur da santi amasung tangdu leitaba fibam lehenanaba Indian army na mugnariba nakal animakta michang mikhai naidaba mawong da thabak tawgudabani ayet apan amata yawhandana national highway singda free movement lehengadabani loinana state asibu machet tana thugainanaba ihau amadi khongjang amata lengakna yaruidabani hairiba fireb asina thabakta mapung fana onthorappa matamda state asida santi thambaga loinana sarang naba fibam kokhan bangamgani haina terol asina makha tari
Hauzik state asida Chahi ani makhai hena thogliba lan asi loisenbaga loisenna ba hotnage hairabadi isa hana maitei amukta oikisi mi amagi punsibu politics tawduna kak tawbagi haina bithadoksi haina ichamgi hanagi president nong thongbam boina fungdokre ngasi Manipur Press Club ki thangjing hall da pangthokhiba pawgi mifam amada en boina makha taraduna ngamkhai sambal khabada information center for hill areas Manipur ichamna Athing Bapiba Lakide, Manipur Gingam Kai Paring Ningtina, demarcation Tauduna, Sambal Khan and Bataksan Kibani, Icham Nangam Kai Sambal Kabada, Think Kibagumna, political mileage, Launaba, Congress Samadi Masiga Chetmi Nariba, political party Karana Hunduna Nganglakpa, Labak Tibani, Kumjaing Lissingani Tara Humdegi Me Kuntarukta, Icham Naluchingba, Tongan Balup Kayana Sarukiaba. Khongbu amana Myanmar ngamkhai da chatharamba ngamkhai sambal khabgi thabak yangsin khe moregi goba jangkhunda chatharamba ngamkhai sambal khabgi thabakta issue lakpadagi kumja englising aniga tarahumdoi gi august ki tang anida Myanmar da ngamkhai da leiriba Myanmar gi ngamkhai da leiriba Manipur gi khun singi khunja sing yauna ichamna Committee on Protection of Land in Border Fencing Manipur Haina Mingthonba Committee ama semduna memorandum amamatam adugi Chief Minister da pisankhi August 12 da Cabinet mifam pangthoktuna matam adugi Principal Secretary Home Dr. Suresh Babu na luchingba High Power Committee ama lengakna semkhi tha adugi tang kuntareta Principal Secretary Dr. Suresh Babu masamag more da chatuna yengsilaba matungda Gobajang khunda semgat liba sambal adu border fencing nate security fencing ni haiba wafam thamkibani High Power Committee asidana tana matam adugi all political party gi mifam pangthoktuna ngamkhai paring yengsinbada yaukibani haike Committee on Protection Land in Border Fencing you for your matam da horen bhai ni horna je churo bawda laiba tuni tuni te ni fan ji leadership to ni yaw kanda Assembly office high committee formed. Adu matunga high level ward committee among government games. Secretary Home Suresh Babu. High level ward committee convener Suresh Babu. Sina apne tapi secretary talking kanda. High level fencing se border fencing na te security fencing ni na tapi. Adu orga di sarna thamagi manungda koi asemba boundary no kaman biro chidi security fencing boy bina akoi lamaya amang mani. Aku ilam lu kangen birga asema fencing to khabi hai ko khatne hai committee sina hai border to tapi ro khabi usi depi hai bina si thimu ko bodal la mama ne khana hai bina koi rules adu boy buge na tum palla da lebi kari no adu meme ki life meme ki kunchi mala da ko koi polke mai ne dom ko na da topi no no mai tei hana tu BJP topi ko CPI topi ko Congress topi ko political party loi da topi ko Laji lo shele bane no meki yu tui no meti anda boidre Promoting mental health literacy nurses responsibilities haibathimda Society of Psychiatric Nurses Manipur gi ahum suba chahi gi oiba conference SPNMCON 2025 Society of Psychiatric Nurses Manipur amadi College of Nursing RIMS na sinduna ngasi RIMS ki Jubilee Hall da pangthokre thoramadu da TNAI New Delhi gi National President Dr. N.E. Kumar na haikibada Manipur gi oiriba fiba masina miyam gi mental health asi mi painingai oiba thak amada leiringai asida conference asi state asida pangthokliba asi yamnamak chunaba ama oire mental health asi public health ki achoba issue ama oire matam amada masigi issue asi lumna launaramde adubu ngasidi mental health literacy asi yamnamak maru oire nursing education da mental health asi tongan ba subject ama oina tamlamde adubu haujikti hiramasigi matang da advance oiba wakhal lausing leina ba advance training sing pangthokle psychiatric nursing na lawgadaba thaudang asi yamna chawi kunai asida mental health literacy piduna hiramasigi matang da miyambu wakhal tahanaba psychiatric nursing na lamjing maira oigadabani mental health nare haibagi khudam amadi layong sing nganna khangdoknanaba miyambu educate tawgadabani masigi mathakta mental health issue thoktanaba khudakta mityang changhobagi leiriba tangai fadaba sing khangminnabaga loinana Therapeutic communication piba mathau tai haiki ngasigi thoram aduda Society of Psychiatric Nurses Manipur ge President K.H. Ratnana preside tawkhiba thoram aduda
डिपार्टमेंट ऑफ साइकेट्री रिम्स की प्रोफेसर डॉक्टर आर.के. लेनिन, इम्फाल ईस्ट के चीफ मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर एल. इंदिरा देवी अमदी कॉलेज ऑफ नर्सिंग रिम्स की प्रिंसिपल प्रोफेसर ए. देवजानी देवीना गेस्ट ऑफ ऑनर ओइना सरुक याखे थौरम अदुगी सरुक अमा ओइना कॉन्फ्रेंस असिगी सोवेनियर अमसु फोंखे Society of Psychiatric Nurses of Manipur is also playing a pivotal role in educating and empowering the nurses and the community about the mental health issues and the importance of mental health literacy in the public and in the community. This conference is also a significant milestone, an opportunity where you can exchange ideas, share your thoughts, share your researches and build capacity and inspire innovations in this area. Our mission should be that we have to ensure that no individual suffers in silence and every voice should be heard. And if we achieve that, we are achieving a lot in the mental status of the people. यूनिफॉर्म सेटुना थबक तौरिबा सिक्योरिटी सिंगा मियामगा नकनना लेमिनबगी मथौ ताई हाइना सीआरपीएफ मणिपुर रेंज के डीआईजी हुइड्रोम प्रेमजित मैतेना फोंदोखरे ngasi पैलेस कंपाउंड लेबा स्टेट कला हॉल दा सीआरपीएफ की चामगा मरफु मापन सुबा बटालियन लांगोला सिंधुना पांगथोकिबा सिविक एक्शन प्रोग्राम की थौरम अदुदा सीआरपीएफ की चामगा मरफु निपान सुबा बटालियन की कमांडेंट प्रशांत साहू एसएसबी की हुफु निपान सुबा बटालियन की कमांडेंट राजेश कुमार गुप्ता अमदी सीआरपीएफ की चामगा मरफु मापन सुबा बटालियन की ऑफिसर अमदी जवान सिंहना सरुक याखे लोइनना एजुकेटेड अनएम्प्लॉयड यूथ कमिटी अमदी द लीक ऑफ कैलोपेट्रोइस असु फी तुननबम मशीन अमदी फिसा कोनसिंग पीदुना मतेंग पांखे आइस प्रेमजित नमखा तारदुना सीआरपीएफ यूनिट अमदा कंपनी तरेत लई कंपनी अमदा चही खुदिंगी सिविक एक्शन प्रोग्राम की दमकता लुपा लाख अममम काइथोक्तुना मियाम गल लोइनरगा मतेंग पांगलगा लेमिननब प्रोग्राम अमने प्रोग्राम असिगी सरुक अमा ओइना लैकाय अदुगी क्लब सेमजन साजनबा थबक फंगदबा नुपी सिंगबु थबक पिजनबा फिसाकोन पीबा लाइरिक लाइसु निंगथिन हैदबा नहा ओइरबा सिंगबु सीआरपीएफ ता थबक चंगननबा होटनबदा मतेंग पांगबा अमदी सीआरपीएफ का मियामगा नुक्सी चानना नकनना लेमिननबगी पांदमदा पांगथोकपनि हाइके पूरा मणिपुर दा लेरिबा सीआरपीएफ डिप्लॉय तौरिसे यूनिट अमदा 7 कंपनी लेबको अदुदा कोइना दु मोइदा लुपा लाख अममम येन भाई तारे मोइ मोइगी कंपनी लेबा जगह दु लेबा सिविल विलेजर्स खंगे अमा खंगे मोइगी मतेंग खरा पांगनबको अवाना मोइगी कितसु काना ना भाई तारे को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया होम दगी अकोगी डिपार्टमेंट सेंट्रल रिजर्व पुलिस ता बजेट से सही खुदिंगी काइतरे हातारे सिदी एनी क्लब की रिपेयरिंग वेरसु बस स्टैंड वेरसु सिंग फंगदबा जगह होइता सिंगी पाइप पीबी बा सिंटेक्स पीबी बा दगी एनी स्विंग मशीन पीसु क्लब ता सि लिंखलगा मयामना अवाना खरा मतेंग पांगबा याबा पांगबा सुमाइ तौदना सिगी सिविक एक्शन प्रोग्राम से कोइना सही खुदिंगी पांगथोय सीआरपीएफ की D66 सूबा बटालियन थौबालना सिविक एक्शन प्रोग्राम की मनुंगचना राइस रिसर्च स्टेशन खांगबोक अमदी लमदिंग हायर सेकेंडरी स्कूल दा लेरिबा लांजेनरखिबा सिंगदा मसागी सेंथोक लेननबा पोलम कया येंथोखरे राइस रिसर्च स्टेशन खांगबोक तंगसी पांगथोकिबा सिविक एक्शन प्रोग्राम अदुदा डीसी थौबाल हना कामई सीआरपीएफ की D66 सूबा बटालियन की सेकंड इन कमांड सुरेश कुमार यादव बटालियन असिगी ओसी डिप्टी कमांडेंट किशन सलाम अमदी असिस्टेंट कमांडेंट नवनीत निचल नसरुक याखे थौरम अदुदा डीसी थौबाल हना कामैना हाइखिबदा लांजेनरखिबा सिंग असि मसागी मयुम मसागी लमदा लेइबा ngamdana यामना वाना लेरप चही अहुम फाजिलकदौरे मखोइगी अवाब उदुना ngasi सीआरपीएफ ना सिविक एक्शन प्रोग्राम की मखादा मसागी सेंथोक लंबी लेननबा होटनबदा मशीन कया पीबा सि यामना नुंगाइबा फावी मखातानसु लांजेनरखिबा सिंगी दमकता चौखत थौरांगी थबक तौबीरकनी हाइबगी थाजब लई हाइखे लेंगा की माइकैदगी सु लांजेनरखिबा सिंगी दमकता होटनरी मखोइगी अवाबा अमदी तौहन्निंगबा थबक सिंग खंगहनबियु थबक ओइना ओंथोके हाइना लांजेनरखिबा सिंगी पुंगनिंग सुसिंगसिनखे Our aim is not only to maintain peace or security, but also empower the local community and support livelihood opportunities. We believe that development and peace always go together. Today, the distribution of candle making machine, sewing machine, and agarbatti making machine is step towards the self-employment and financial independence, especially
for women and family in need. Thauram Mapugi Warolda Twice Suresh Kumar Yadav na haikibada CRPF asi leibak ki security amadi santi ngak na nabakhak ki leiba nate miyam gi damakta chawkhat thaurangi damakta su thabak tauri lanjenara kiba singi senthok lambi leina naba amadi maromdom hingba ngamna nabagi pandam da ngasi gi potlam sing asi pibani haike ngasi gi thauram aduda manual sewing machine manga dhup sanaba machine ani aduga candle making machine ani lanjenara kiba sing da yenthoki I could feel the pain, the difficulties that you are facing, but this minimum, this little help from the government side and from various sector, livelihood, everyday livelihood, same yam dakar oba photo oyo haibdo haizeki aduga moina provide oba sibo fazana season naraga noigi dakar leibada everyday life ki useful oina ba oise haibdo miyam da haizeki Hojik paugi marak thatna tenba break amatang lominase SKTV na local operator singidamak nungairaba pau puduna lakshari high speed internet IPTV OTT yauna atai khudong saba kya piriba SKTV gi saruk ama oibiu franchise ki kuthangda mapangal kalaba connection facility leijare local cable operator ama oiduna niyamda news amasung entertainment program sing yohanbiu SKTV gi technology amasung magul leiraba service asida adumsi yawiu Akupa Marol Gidamak, mobile number 7005-259-437, Natraga 8974-209-157 da call Tobiratuna Kangi Bayagani. Break Matung Namukana Taram Nokchari Makataba Pau Pizari. Red Cell Division na Operation Sarvabanagi Saruk ama oina numit mapal ni chupna cultural exchange amadi women empowerment ta yumfam oiba Manipur dagi Mumbai amadi Pune fawba chatkadaba national integration tour among asi Bishnupur gi Loktak bracket tagi lamthakre Bishnupur district ki manung chenna leiba cosmetic center Fubala amadi yarn bank Tronglaubi gi staff member ani yauna punna nupi tarana sarukya duna chatkadaba tour asida ngasi Red Cell Division gi commander Sachin S Madhik Amadi DC Bishnupur Puja Elangbamna Lamthabaga Loinana Lamthaba Aduda Additional SP Law and Order I Premjit Amadi Red Cell Division gi Makok Thongba Official Kayasu Sarukya K DC Puja Elangbamna Tour Asiga Mari Lainana Haikibada Tour Asi Chatlubagi Wahan Thok Lehansi Tour Asina Manipur gi Nat Amadi Culture Loinana Aikoi gi Leizariba Identity Uthokpaga Loinana Mumbai Amadi Pune gi Afaba Chatnabi Sutam Laktuna Manipur Miyam da Khanghannabasu Hotnaminasi Haina Fongdoke Handaki tour sida yaubiraga fazana participate tawbiyu aduga mayamgasu sakhang maikhangdaba aduga mapan thokpada khoigi Manipur gi culture traditions akoigi atop topa identity mayam sisu fazana utpiyu aduga mayamdagi su moigi different cultures chana thaknaba moigi su participate tawraga hena learn tawbiyu aduga khoi Manipur da halakpaga mayamdasu aphaba adudagi hena tamzaningai oiba thabak myamdo onga punna tanaminaraga hena chawkhatpa akoigi Manipur for more progressive harmonious Manipur as well as for India haina khalaga mayam punna chatpiyo na haizaningi Ain kaina miramdagi Manipurda changlakhiba illegal immigrants sing online gi khuthangda biometric registration tawhananaba Ministry of Home Affairs na Manipur gi lengakta nauhonona directive ama pikhre ain kaina ngamkhai lanjilakpa amadi Mapal Lebaktagi Changlakhiba Mioi Khudingmak Masak Khangdoknanaba online da biometric registration tawhangadabani haina ministry na khangalakre Central Lengakna Paikhalakhiba Anoba Thorang Asigi Makhada Miramdagi Changlakhiba Mioi Khudingmak Foreigner Identification Portal gi Khutangda registration tawba mathau tare lamdamasida Changlakhiba Mioi singda Kadai Dagino Amadi Kari Tauba Lakpano Haibana Chingba Akupa Marik Chumba report Pumnamak verified Tawudabani Haide Manipur gi Mapalebaka Tainariba
ngamkhaida leidiba district singda physical verification chathabada illegal immigrant kaya thengnakraba matung Ministry of Home Affairs na state asigi akhanaba thorang asi paikhatnanaba Manipur lengakta khangalakibani hairi Myanmar gi fibam asida miyam ama changlakpa yai haibagi chingnaba leibadagi ministry na mapal leibaktagi ayaba yaudana mitop changlakpa anowa advisory ama pirakibani Ministry of Home Affairs ki anoba guideline asigi matung ina Manipur gi district khudingma ki deputy commissioner amadi superintendent of police na state asida illegal immigrant changlakpa thingnanabagi akhanaba thorang ama tawragani interstate interdistrict amadi international border singda akhanaba chaksin thorang laukhatuna mafam amadagi atopa mafam amada chathok chachin tawriba singi mathakta akanba mityeng changlagani hairi Thobal district ki Thobal police station gi manung chanba athokpam makha leikai da leiba pangabam nupa jaw chahi yankhai apokpa leikhidraba pi achau singi mayumda sakhangdaba singna hand grenade ama thamlam le hairi hand grenade adu ngasi ayuk leikai gi miyoi singna thengnarakpani hairi hand grenade thamlambagi pau fangbaga Thobal police station gi team ama laktuna ngasi ayuk ki pung 3 makhairom tarakpada laukhat khre hairi Pangabam Nupa Jaw Singh Bihar da Deputy Commandant oina mathau tawduna leiribani loinana mahaki imung manungsu Bihar da lei hairi Pandit Din Dayal Upadhyay Institute of Agricultural Sciences PDDUIAS Utlauda lemjaningai oiraba India da leiriba higher education institutions singdagi sustainability amadi social responsibility Henthoiraba Thabak Tawbagi Mana A+ Gold Grade District Eco SDG Champion 2025 Pirakre Hari. Award Asigidamakta United Call to Action District Eco SDG Champion 2025 DESC 2025 ki makhada leidiba Apex SDG Trust Institution asigi matangda maru oibe hiram mangada Haibadi environment and the climate action, civic literacy and the public safety, community engagement, innovation and the green economy, and culture and the local tourism gilamda kupna yengsilaba matungda khwaidagi faba institute aduda pibani hairi. Manasigi damakta PDDUIAS ki lepa leitana pangthokhiba United Nations Sustainable Development Goal amadi community development ta kanaba piba ngamkhiba environmental stewardship na chingba singbu singthaduna pirakibani hairi PDDUIAS ke chairman na mahaki team sing amadi institute asina thabak pangthokhiba aduna mana asi fanglakibani haina thagat pa fongdorakli Children Home the Lady Ba Mahairoi Singna University da Awang Bathak ki Mahai Lemna Tambayana Naba Khanaragani Amadi Lobaya Bathodang Sing Logani Masiguma Kongtang Sida Manipur Amadi Central Lengak Nasu Sagalakani Haibagi Tazabale Haina DM University gi Vice Chancellor Professor W Chan Babuna Fongdokre Wafamasi ngasi Universal Caring Mission Unicam na chahi kunmanga mapung farak pagi pangthokhiba Silver Jubilee Celebration gi thauramda mahakna fongdokibani Moirang Kampuda Laiba Chanura Laikol Central Home the Pangthokiba Thoramaduda Professor W Chan Babu Galoinana Indira Gandhi Tribal University Manipur gi Director Dr NG Ngalemngam Journal Educational Officer Wangoi Arambam Anil Kumar Amadi Unicam gi President S Nandona Sarukyake Thoramadugi Manung Channa M Saila Devi Haina Mingthonba Integrated Digital Library Amasu Hangdoke Nupi Macha Ngakta Leiba Children Home Aduda Pangthokiba Thoramaduga Mari Leinana Professor W Chan Babu na haikibada ngasi Digital Library ama hangdogliba simak mafam asida leidiba angang singidamakta yamna faba khongthangni British matamgi education system adu lamdama sida kuina chatnarakpa amadi chusinduna leirakpana naha singna thabak Fangdaba na chingba khudong chadaba kaya thengnaduna lakli adubu NEP inglisingani kunna sina ningthina chatnarakpada ahongbadi lakani khale maruwaina skill development hapkalakpa si yamna afaba amani educational institutions singasi lairik tamfam khakta oina khanba matam natre haike Ada university satrana agricultural field laire university satrana kitchen mayam chada work tawre aduna adugi angang mayam du skill development gi sigi field the train tawbada natana aduna sona kanda knowledge amasung skill gi creation se animak se mafam du tawga train tawga tholok khabane Manipur da dikramai tawri agricultural colleges mayam se tamuriba satra mayam se langon pairaga labuk kumba haita banga tane adamasi ekhoina Manipur da su
lambi ki nakan da tawlibasuda food outlet singsida moisi salesman oidana adugi chem sarba mayam sida mateng pahandana moisi earn tawhonbagi concept sida puthara dawne aduna akhoi ki yamna parent ki akhoi ki mindset se ai ki isa adu kaido buki aduda sorok mapan duda pot yon ma yahon dono hai ki concept sida laibana 90% ne lemhori bakhara dudi yaw rakasu compulsion da magi economic position dona yada budigi yaw ba hatane ro Kalamaromda Thauramadu Mari Lenana Unicam gi Secretary LC Somarendrona Haikibada ngasi hangdogliba library asida Thamjinduna leramba mangkigadoraba lairik mayam ama khomjinduna puthoklaga miyamda fangangani homda leiriba mahairoi singna class 12 loiraga karamba lambida chatkani amadi tungi punsigi damak chamamnaba leramba sing adu mayek sengna akhang ahisingna takpirakpa amadi lamjing biramba asimag yamna thagatli masigi mathakta DM University gi VC na state level gi thakta khanduna khana nainaduna Home the lady ba angang singbu lem na lairik tamba fangananaba khanagani haibasima kharawa fawi haiki home asida piklingai dagi hauna angang singbu NEP 2020 gi makhada mai pak na hotnaduna skill development na chingba kaya ama takpiraga lakli NGO asina home asida lady ba angang singbu takpi tambiduna education gi lam khaktanatana atopa lam singda shu takpiduna mai pak na ba hotnaduna lakpa chahi kunmanga fajalakle makhata na su honakigani haiki Ingadiki 2020 ki education policy asida mai pana weda makta ayam ubigadi nakal da lediba low sinsi akoi uba nakal da roi phato hangom tamda akoi green revolution tawba ungale riba singse pan yakpa angang ganu ngaktani angang sing lai yakta lai adagoloi na sari ba singse angang king ko sabang ngaktani chuma skill singse yenglaga children home social strike makha da lediba inso women and child makha da lediba se karon de injige na akoi Enzo mayam de khana bache adig makta Unicam amani Lions and the Leo Club of Oinam District 322D Oinam Apunma Maira Paibi Loop Public Hall Management Committee Oinam Amadi Madeline Foundation ga khusam naduna nongmagi oiba lemna ya amadi mit layeng bagi thauram amangasi usak Khangdabi Manakta Leiba Oinam Community Hall the Pangthukre Thoramaduda Madeline Foundation gi Maikei de Gilakpa Specialist Doctor Singh Nasaruk Yaduna Oinam Kunja Singhi mit nungaitaba Mioi Chamaga Ani Amadi Iyagi Anaba Leiba Mioi Humfutara ni Thoiromda Lemna Layeng Bagaloinana Mathau Taba Hidak Singh Su PK Loinana Mathau Taba mit nungaitaba Mioi Singda Ahong Mamalda Anok Singh Su PK Thauramadu Lions Club of Oinam gi Charter President Irengbam Jugeshwar President Dr. Thingbaizam Swaran Kumar Club Administrator Warepam Rajeshwar Treasurer Swaran Sangbam Chitaranjan Su Sarukyaduna Layeng bagi thabak adu haudoke Dr. Thingbaizam Saran Kumar na fongdokibada Lions Club of Oinam na Oinam Kulgi Miyam gi awa na koknanaba thabak kaya paikhat bagi saruk ama oina ngasigi thauramasi pangthokpani loinana mathang chahi Englishingani kuntaruk haurakpadasu mafam asimaktada mega health camp ama pangthoklagani haike Lions Club of Oinam na khoi sai khudingi pajagi damakta kanaraba camp mayam ama khoi leptana chum chatharap singi manungda masigi sungluba free camp sing asisu amani haidana aina yamda thamjari aduga Medellin bo khoi Lions Club of Oinam makai degi khaningai litana thagachari aduga ikoi dabida 2026 horokpada mega medical camp achoba amasu mafam simaktada khoi ngasigi sungma Oinam gi mi thop ubu matamda amasu sinji haidana chu takpiri masigi damakta chu khoi Medellin Foundation bo khaningai thagachari Lakliba December Marida Liangmai Imphal Market Neroka Football Club ka khusam naduna Laifam Sifai Khunau gi Sangakpam Bazar da hanglagani hairi ngasi Liangmai Imphal Market Committee gi co-convener Diffu Prinmaina Khujek Piduna Thadoraki Bacherolamada Liangmai Kaithel Asi Neroka Football Club ki Sanaroi Singda Organic Oiba Manamasing Anau Apet Sing Fanghanduna Makhoi gi Hakchang Fanaba Pandamda Hangdokadabani Liangmai Kaithel Asida Fangliba Manamasing Amadi Anau Apet Sing Asi Sengna Liangmai Laumi Singna Chingda Aseng Bahar Yaudaba Pothok Ngaktani Loinana Kaithel Asigi Matengdagi Liangmai Furup ki Laumi Singi Senmitlondasu Achaubu Mateng ama Oiba Ngamlakle Kaithel Asida Miyamna Lakpiduna Sarugya Biu Haina Cherol Asida Palakle
Jiribam district ki achauba thodang lauramba Manipur gi nongchup thongni hainariba Jiribam lamdam asigi pauche gi lamda lamyanba amasu oiramba Jiribam gi Kalinagar dagi hauzikna Jiribam gi Babu Parada leiramba Mainam Joy Mangol apokpa leikhidraba M Laljit Singh miyamna Jombi hairaga khangnaba Joy Mangolna manung matam chadana leikhidabada Jiri News Network Committee JNNC gi Maikaidagi awaba fongdurakli ngasi JNNC na thadorakpa cherolamada Mainam Joy Mangolna hinglingai matamda Jiribamda hapta gi chefong tengtha Eastern Post Thakai gi chefong Jila Darbar amadi Jiri News Network ki editor fawba oiramduna I pawgi lamda lamyanba ama oina haurakibani Mahagna leikidaba haibasi achangba thawan michak ama mangzabaga manare Mahagna leikidabada Jiri News Network Committee JNNC na thamoi shokna nungaitaba fongdoktuna mahaki thawaina lairam lenda ingna chikna leirunaba amasung leikidabagi imung manunggi awabada saruk yari haina cherola sida palakli Kuki NP Manipur Kim ge chahi asigi General Assembly ngasidagi kangkodom Kangpokpi District ki manung chanba Henbung Khulda haudokre tha asigi tang mari fawba chathagadaba General Assembly asigi haudokpa numita Kim ge President CH Ajang Khongsaina Assembly gi monolith maikhum hangdokhe thorom gi manung channa Saitu Assembly Constituency gi MLA Haukolet Kipgen na Kim gi Sovener Sufongki Hauzek sana khonabagi paw amuk pizari Numit nini chupna chatharakpa usa UB Lakpi Championship ta SKDC na champion oikre usa International Limited ki usa play da sponsor tawduna People's Development Society PDS na mapugi achikpa thang ta leikol amadi Baruni Road Youth Organization BRYO Kambong Putka khusamna duna sinduna Nongpok Sanjenbam gi Kambong Put Lampak da pangthokiba championship aduda SKDC na Hainobok Pupanjal amasino da maithiba piduna champion oikibane punna team nipana sarugya duna chatharakiba championship asigi ngasi loisinbagi thoramda sarugya kiba wangkhai asigi MLA Thangzam Arun Kumar na hai UB Lakpi asi matam amada yamna pamnaramba masana amani adubu matamgi matung inna amadi mari leinaba singna masana asibu sakhang bidabana tungi lambi uraktabadagi masana asigi magun hantarakibane mahagna hai ipa ipuna thambiramba indigenous game asi mangkhiba tarabadi aikhoi isa mangkhigani haibasi chingnabalei Sarugya kiba lamlai ACG MLA Khongban Tabam Ibom Chana Hai Yelhongai degi Maitei Furupka Loinarakpa Masana Sing Yokatuna Thamba Haibasi Aikoi Khudingma ki Thodangni Aikoi gi Loan Iyek Chatnabi Sing Asina Furup asigi masak taklibani haina fongdoke All Manipur Football Association Amphana Sinduna Imphal ki Sktv'S Leiba SSC Ground Chathariba Ahumlak Suba Premier League 2025-26 da SSU Singzamai Mai Pakre Atopa match amadana Rising Athletic Union tamadi Young Physic Union team anina draw oikre Sek Babu Macha Memorial Trust na sponsor tawraga chathariba Premier League asigi ngasi ahanba ground da sanakiba humfutara mari suba league match da Southern Sporting Union SSU Singzamai na Athletic Brothers Association ABA Ketrigao Bupanjal amasino da maithiba PK SSU gi Maikai degi amata ngairaba panjal adu Robert Usamna anishuba hapki humfutaret suba minute chankibani ngasi nungthil sanakiba anisuba ground gi humfutara manga suba league match tana Rising Athletic Union RAU Lairik Yangbam Laikai amadi Young Physic Union YPHU lalambong makhong anina match ki apiba matam doiba fawbada panjal amata chanba ngamnadana match adu draw oike hayeng ayuki pung 13 minute nitfu mga tabada Sangai Heroes angtha amadi Asufi FA Mau Anina ahanba ground da sanaragane nungchalgi pung ani tabadana Imphal Youth FC amadi anauba imagi mangal M Khabam Lamkhaiga ani shuba ground da lambatong nagani hairi Lamdong Thongkhong da leiba artificial turf ground da chathariba mangarak suba Dr Moirangthem Manauton Singh amasung M Chandra Sakhi Devi Master Football Championship 2025 da EMVFC Lamlai amadi VSAI Thangwaiban Mai Pakre
Sunday FC na silaga chathariba championship asigi ngasi sanakhiba 13 suba league match ta EMV FC lamlai na UVSA Lilong chajingbu panjal ama sinoda maithiba PK aduga ngasi sanakhiba anishuba ground gi 13 suba league match tana VSAI thangmaiban na TRVSA malombu panjal ahum amada maithiba pibangam kibane. All India Football Federation AIFF ki meeting makhada home and aways versus of Zonal Round Group J gi Under 18 Elite League 2025-26 ta Taida Tobul Mai Pakre. Ngasi Group J gi sanakhiba taruk suba league match oina Taida Football Ground Tobul gi home ground match ta Taida Tobul na regular football coaching center RFCC kainobu panjal amasinoda maithiba pikre match adu da mai pakraba Taida team gi mai kaidagi amata ngairaba mai pakpagi panjal adu khomukcham mani matumna marfugani mapan suba minute ta chanbangam kibane. Inspector General of Assam Rifles ki sponsorship makhada Manipur hockey na sinduna Khuman Lampak Hockey Stadium da chathariba anirak suba IZAR Hockey Cup Men's and Women's Hockey Tournament 2025 ngasi loisin kre tournament asigi ngasi aroiba numita nupagi sanakiba final match ta Army 11 Delhi na seyo singzamai bupanjal amasino da maithiba piraga team champion oikre. Final match adugi ahanba anisuba amadi ahum suba quarter gi sanakiba sarukta team animak ki maikaidiki panjal amata chanaba ngamkidabana ngamkidana leike match ki mari suba amadi aroiba quarter gi loiramdai gi saruk yankhai taruk suba minita Army 11 Delhi gi sanaroi wavukna field goal da chankiba amata ngairaba panjal aduna team champion ohen ke. November ki tang kun mari dagi nupa gi team nipan amasung nupi gi team mari punna team tarani thoina sarukya aduna chatharakliba hockey tournament asida YCCIC kontha halupna nupi gi team champion oikibaga loinana Ideal Club Tera Bazar na team runners up takhe. Nupa amadi nupi gi team champion runners up team akhanaba mana fangkhraba team amadi sanaroi singda cash award medal certificate amadi trophy sing khusinaduna pungning thawetke. Manipur Hockey Olympian sing the show IZAR gi maikaidagi memento khudol tamduna ikai khumnaba utke. So we organize polo, we organize hockey, and we will, in fact, football tournaments also. We are planning futsal. So let's see in the coming year what all we can plan through the sports associations. So it's not only us; it's the participation of the sporting associations of Manipur, the people, the youth of Manipur. I think it's a collaborative partnership. We have the wherewithal, and rest everybody has to come together to encourage sports. And the aim is only one, that to give better opportunities to the youth in Manipur. Sahi khudingi year age wise akoigi tournament sing pangtho amani adubo matongi matungina financial position tharaktaba adigi akoigi naga akuki gi maitai gi sumba conflict lakpa swaidagi di akoi sports ki thabak forum si lepadona torokpa Manipur si akoigi tournament si hockey da yam kanna akoi pangtho ngamdabagi maram amo oi maram maduna akoi sumaina Army gi side gi Assam Rifle side gi asoba tournament sing sumai sindirakpase akoigi hockey gi pamjaba hockey gi damakta development tawningba state asida yamna akoigi Manipur hockey gi asoba support na akoi admaina lawi Manipur hockey improvement awe haigadi akoi Manipur da ground gi yamna tawe phangdaba practice aw matam phangdaba ground gi ground ngai tawe sing jabi daba adugi yam effect oye player da adwaina kitang improve oye ninge ground phangani nge adi player amana changing matam da changan ba ground do mane practice awning matam ta hon do phangani nge Manipur de kya phangde aduga smaya tournament sin baje chahi ani mutung da tournament maina amaga sin bas main taw buje yagi tournament je yam da wada tha ni hom tournament amaga gum sin bi ani gum sin bi ba tournament yam sin bi ga player thola kani adu span tournament yam silani nge tournament thulaga di improvement le kani player thola kani sem da hailani Manipur University Sports Committee Kanchipur gi meeting makhada Standard College na sinduna ngasi college asigi auditorium hall da N Surendra Singh Memorial Manipur University Inter College West Physics Man Competition 2025 pangthokre
All Manipur Body Builders Association Ambana conduct tawraga pangthokhiba Best Physics competition aduda Semco Komlathabi gi M Olenjitna overall champion oiba ngamkhe. Standard College Kongbana point tara taruk fangduna overall team champion oibaga team champion aduga Semco Komlathabi point tara fanglaga overall team runners up taba ngamhokhibane. Competition aduda L Sanoi College Nambolgi Ngamthoiba Laistram na KG Humfu gida gold medal fangki KG Humfu manga gi kanglup gidana NG College Lamfel gi Sanjenbam Kumjalembana gold medal KG Humfutara gidana Standard College Kongbagi RK Mangal na gold medal lauke Makata na KG Humfutara manga kanglup gida Standard College Kongbagi Thoksom Yaisinana gold medal KG Marfu gidana Semco Kakching Khunawgi M Olenjit KG Marfu manga kanglup tana Buddhachandra College Imphal gi W Chalamba KG Marfu Tara gidana Manipur College ki KSS Niras Loinana KG Marfu Tara mathaki kanglup gidana NG College Lamfel gi CH Kanglingan bana mathang sitna gold medal amamam fangbangam ke Minuthong Hatta Golapati Athletic Union MHGA Unisinduna Union asigi Mana Imphal ground Chathariba Anirak Suba State Level 9 Men A Side Tennis Ball Cricket Tournament 2025-26 ta Modu 11 SP 11 Pan King Amadi BCC Mai Pakre Tongan ba team kunmari na sarug yaraga group mari thokna khaidok laga chathariba cricket tournament asigi ngasi humni chanba numit ki ahanba match ta Modu 11 sagol banna JF Royals Hata Golapati Puran marfuga mapan da maithiba pikhe Modu 11 gi Jameson na man of the match ki mana fangke ani suba match ta na SP 11 kyam gaina MT Ply mana Imkholbo wicket manga da maithiba pikhe SP 11 ki Joy Chandrana man of the match takhe ahom suba match sana ki badana Pan King gi MHSWU Hattapu run Nifutarukta thoike Pan King gi Robertson na man of the match ki mana fangke mari suba match tana BCC Mayang Imphal na all is goal mana Imkholbo wicket nipan da maithiba pikhe BCC gi Amir na man of the match ki mana fangke Hauzik loisalakpada maroiba pausing amuka na pizari Leibaga sigi mikok thibada Sanamahi lining bu sakhang binaba Manipur gi MP Sana Jawba Laisembana chathariba parliament mifam da pukhatkre Lamdam asida oiriba fibam ase miyam da psychological warfare genocide chathabani haina amuko gi president Sorokhaibam Sanjoy na fongdokre Tauningbata tauduna lairiba Narendra Modi na yanaba hotnabada state asigi MLA Minister Singh Awab oire haina senior advocate Khaide Mani na fongdorakli Tokhai taningbagi wakhalon yadabaga loinana state asigi territorial integrity amasung unity da sokhanba yaba makhal amatagi ihau sing yahaloidabani haina World Maitai Council na fongdorakli Chahi ani helaglaba lana si loisana bahotnagi hairabadi isa hana maitai oikisi mi amagi punsi bo politics tawduna kak tawbugi henabi thadoksi haina ichamgi hanagi president N boyna fongdorakli amasung Manipur gi oiriba fiba masina miyamgi mental health asi mipainingai oiba thak amada leire haina TNAI New Delhi gi national president Dr. N Kumar na fongdokre Matanga sida bulletin asilo sanjari Manipur miyamgi punsida khwaidagi hena maroiba state asigi leibaga asigi amadi malemgi e pau singi damak SKTV News pu meeting taduna lebiu pumnamak pu amuka hana khurumjari